Au Makmur, gabe simarubah. Au Gilbert, gabe sigabe dongan marubah. Au Hana Sinaga, gabe inang ni simarubah. Horas, au Hengki Hutapea, gabe amang pandita. Horas, au Ivan, gabe sisahata. Marubah, i ma sahalak naposo na mian di sada sopo rap dohot natorasna boru. Natorasna baoa nunga leleng maruju ngolu siala parsahiton. Nuaeng, Marubah markarejo di hauma jala sipata mangurupi natorasna boru martigatiga di onan. Mardalan dohot denggan do sude angka na niula ni si Marubah jala marparbue. Jala jotjot do dilehonna hamauliateonna tu gareja. Sada tingki, ro ma sisahata dongan ni si Marubah tu haumana. Horas Marubah. Adong karejom? Horas le. Ndang adong nian le. Mahua i? Dung i, ro ma si Marubah tu lapo ni si Namora. Dibereng ibana ma nunga disi sisahata mangalang panggang. Tong parjolo ma le. Rap mangan jala rap minum ma nasida di lapo i. Gabe ro ma sungkunsungkun di bagasan roha ni si Marubah. Action. Mauliate ma le sahata tu sipanganon siinumon on. Jadi boti ma le, songon dia do boi gok hepengmu manuhor sipanganon siinumon songon on le? Ah, adong ma i le, adong do karejongku. Tabo ho le, hape ro ma iba, jadi ingkon marmohopan do songon hepeng. Olo do le, asa hujari songon dia carana. Songon dia le? Sasintongna le, na baru monang do le. Hupasang na bodari sipotangka. I do le. Ba tutu, na marjudi do ho le? Ah, molo marjudi ndang i le. Tabo do le, holan saotik do modal, boi monang, jala godang hepengmu. Ro ma sogot le, borngin, tu lapo ni jonokna i, asa hupaboa songon dia molo di hepeng. Sogot borngin nai, ro ma si Marubah tu lapo na dipaboa sisahata. Dibereng ibana ma godang disi halak na marbatu, marleng, markartu, dohot lam na asing. Dilehon sisahata ma hepeng godang na 50.000 tu si Marubah. Dipake si Marubah ma hepeng i laho marmeam di lapo i. Berarti masuk kau. Mansai las do roha ni si Maruba tingki i, dipaulak ma hepeng i sisahata, jala mulak ma si Maruba mamboan sipanganon tu jabu. Lewat. Monang. Sogot nai, laho ma muse si Maruba tu inganan i. Dipaturuhon ma sude hepengna. Songon i ma torus diula si Maruba. Lam leleng, gabe habis ma hepeng na dipaturuhon ni si Maruba saleleng on, jala ibana pe gabe marutang tu jolma. Nuaeng, habis ma sude hepeng ni si Maruba, jala godang utangna. Tangis ma ibana di jolo ni hauma. Di tingki i, mamolus ma si Gabe dongan si Maruba. Jadi songon on le, kan ndang mangula au. Boi hupinjam hepeng do le. Tu aha i le? Laho modal ho le. Modal tu aha do le? Laho marjuji do ho kan? Jotjot do hubereng ho le di laponi an. Marjuji ho jala minum-minum ho disi. Paso ma i le. Adong nian saotik le. Alai pake ma da le. Ulang be marjuji ho le. Mauliate le. Le. Paso le. Oke le. Bah, lumayan do bah. Bada te. Hujujihon do na tadong. Marjuji daong, marjuji daong, marjuji daong. Marjuji daong, marjuji daong, daong daong marjuji. Ih. Laho ma si Gabe, dibereng si Maruba ma hepeng on, ro ma soara ni bagasan ateatena asa dipataruhon hepeng i. Laho ma ibana muse tu lapo i. Laho marpataruhon sude hepengna i. Di tonga dalan, pajumpang ma ibana dohot amang pandita. Leleng au ndang tarida gareja, alani ma setiap hari Minggu jotjot tu lapo do, Mang. Na hera tabuhi kurasa ni lapo i kan. Sampe hu gareja.